Morcha PMAY nokni beparo je waiting list tongnai borok no nyai joma ri nai. Mari nai, mari nai. PMAY nokno dolbaji ma khaiya. Ma khaiya, ma khaiya. PMAY nokno je dolbaji ma khaiya. Ma khaiya, ma khaiya. PMAY nok je waiting list tongnai borok no nyai joma ri nai. Mari nai, mari nai. PMAY nok jeta waiting list tongwi maya, je maya rokno borok no nyai jo, borok no beneficiary rokno mari nai. Mari nai, mari nai. Hai khe chini choba choli, hai khe chini elaka basi choba. O Rajaha ni Khupo channel bai khe Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai, Bangladesh, Myanmar tini chung nai ye tongnai joto takhumkhu, akhe lugo rao no ma sirimo khe, bo khe keha samung ni block, bo block ni bsing yo tini bo block bo tala ri yagmo nuh ou, akhe chini takhu keha bai kauma salai nai, man bo panda wo tini bo block no tala ri phi, kma kma ni main thaima, kma souh thaima brang khokchuimo, abo ni bo panda wo brang tala rimo, abo bini sing yo, bini kma kma maya, main thaima no maya ong ye thanng brekhe ong mi, abo no chung kaham khe details chung khnanai raisa jodi paitha jora nang nai di. Bo khai ang khna nai tabok je ani jibon ni tabok ya jobon kha sumukhang, ani jibon ni IY nok, ye maya kho, already tabok waiting list tongo, 160 number o, obo ani nok no reject khe khe na tma kha, reject ong ya, ong hing do ang, wai wai khe baja appeal ni yang do, akhai, tini secretary ni appeal bo rwda, borok asa do ga, adhikari tong ma do kha na tma kha ang nok rwda yang tongo tabok. Aboni bagwi tini sir, SDM rok phai jani khna gwi kisa salai rwnani ba, complain rwnani ba, tung rwnani manya de manya de, ani ba biggoban tong tong na kwrwi di hinwi. Ang aboni bagwi phaimani bagwi tabok sobono jata seri phai tongo tabok, aboni bagwi ba koi ekta tabok ani je jibon aro mangya de na mangya de nok ba, obo hai de system bo wng tong kha ani kormo kwrwi de, aboni bagwi tabok nono jotono Ai khe hingkhe ta o nung bai baksa je list tongnai rao, oboro bo manjak de na manjak ya kho, nini baksa list. Abo je waiting list o tongnai, ani sika, ba ani tola je tongnai. Miya khaila nalai nai phite tongo waiting list o, iro borok lai nok mangkha, ang mangkha poribar khaimani, abo 27 bosor choli tongkha, sukti bukhang kulai kha, tini phite IY nok ekta nok bo jaya. Ani jibon ni thai kapli khe sero jabo para. Hingkhe oboro nok ni list hingkhe oboro ID number o oboro manjak ya. Ani ID nok number tongo, mangya sibo, tabok. Hingkhe ta obo, oro je tala rimani obo joto je phaimani obo public rao de na kuno party de na? Kuno party bi hisabe ya mo, mo party hisabe se chwng phaio, joto proti Gaon Sabha ni joto para para ni chwng irego somno block ni ekta tongma ba chwng kono party hisabe ya, ni party hisabe ya, ruling party hisabe ya, chwng jonogon public ongoi irego tini je sabna mangthai no sung rwngnani bagwi, birwngnani bagwi, chwng tmani manya, sumani bagwi chwng phai tongo, tabok iro ma salai phai, nai phai. Nung khe bo panchayat ni? Chwng khai chini panchayat o khare Manikpur village. Pochim. Pochim Maldo. Kwchangsi para ni. Hingkhe de tang pho list number rao, latrine rao mana obo ni bepar khe ma sa salai. Maya, maya bolai. Maya sa. Hingkhe obo ni bade aro joto obo maya aro rega tang tang obo mani tang. Rega kichu problem tongo, somoyo mane 1 mas por, 2 mas por rok wng thang somoyo, o kam khai pai rang haiya rok, ma rok, nana rokom, aro koi ek poribar bo somoyo, maje moidhe khe tongo, reject ong thupo, thupo ni bagwi, Subitro kotholo khe manya hi problem hi khnai tongo tini bo. Nuk tongo, joto para para bo hai khe khnai tongo. Sa rega ni bagwi bo problem disturb tongo. Somoi mote khini mote manya. Khe tini nang oro koita ni sing oro tala ro mani? Irego ang je tabok phai nuk phai bani tala rwda kho, ba bo khulok no tongno sar borok ba phai no to ang kotha manya lai. Khe hambai, bari khe khakchang o no bini details sakhlai man bo bo joto nai ye tongnai rok no. 3 kilo. Akhe nrao Rajaha ni Khupo channel bai tre krung ye tong di. Buskang wo tre video kta mai saoh nai ni baoh panda wo Tripura hatheh manang ni khupo chung tini yo khnalai na. Akhe bo ni bsing yo Bru ni ksung kaukma history pho no nang khnamai ou.